Nigi-nigi tau tuli pegau amala madeceng karena teppe simata karena Puang Allah Ta'ala, oroane makkunrai pegau iyaro, pasti aleng pakkalino madeceng ku Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi. Sininna pappojie riappojiangngi ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kepada engka maddepu-depungeng di tempat ini, acara malam bulan bengi, menyusul akad dan pesta pernikahan. Mudah-mudahan acara kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam. Tomalebbikeng hadir, makkedai Puang Allah Ta'ala, Quran apa malebbi'e, "Man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man amila shalihan," nigi-nigi tau beramal saleh, min dzakarin aw unsa, orowane togi, makkunrai togi, wa huwa mu'min, rigau engkana beriman, mateppe tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. De tennayalenna pakkalino madeceng ri Puang Allah Ta'ala. Jadi itu jancina Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau tuli pegau amala madeceng karena teppe simata karena Puang Allah Ta'ala, orowane makkunrai pegau iyaro, pasti aleng pakkalino madeceng ku Puang Allah Ta'ala. Tomalebbikeng hadir, tapi nulle engka makkutana-kutana. Makkedae mega muaje irita tau makessing amala'na, de'to namadeceng pakkalinonna. Nulle iyaro ukurang ipakewe sisala sibawa ukuranna Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro biasa nalai ukurang Puang Allah, nalai ukurang rupa tauwe, yasengnge to makessing pakkalinonna biasa ukuranna ukurang linomi. Makkedae mega gaganna, maloppo bolana, makessing otona. Iyamiro nala ukurang, matanre pangka'na. Jaji ukuranna tau madecengnge pakkalinonna, naukkuru'ni pole ki ukurang linoe. Nah, iyena farellu ifahangnge, maga tosi ukuranna Puang Allah Ta'ala yasengnge pakkalino madeceng. Yakko itimpai tafsirena anre gurutta Abul Fida Ismail Ibnu Katsir yang disebut tafsir Al-Quranil Azim, biasa disebut juga tafsir Ibnu Katsir. Jadi anre gurutta Imam Ibnu Katsir, ukuranna tau madecengnge pakkalinonna tellu. Di tellu ukuranna, iyatu koloki missengngi tau makessingnge pakkalinonna. Nomoro seddi ukuranna tau makessingnge pakkalinonna, Iyakko iwerengngi dalle, dalle hallala ki Puang Allah Ta'ala. Itu ukurannya yang pertama. Itimpakengngi laleng dalle ki Puang Allah Ta'ala, dalle hallala. Jadi namo maka to bello, matanre pangka'na, tapi wassele tena hallala, tania to iwereng pakkalino madeceng itu ki Puang Allah Ta'ala. Jadi itu ukuranna to madecengnge pakkalinonna, yakko itimpakengngi laleng dalle anu hallala. Yang kedua, ukuranna to madecengnge pakkalinonna, yakko yalengngi ati malappa, masagena ri sesena pappedalle pabberena Puang Allah Ta'ala. Jaji, de'na iyatu ukurang makkeda madeceng pakkalinonna tau yakko sogi. Taniaro ukurang makkeda megana irita waramparanna. Nasaba nulle engka tau mega waramparanna, makessing otona, maloppo bolana, tapi macipi pappeneddinna. De' nengka nagenna ri sesena. Coba dimitai, ko televisiewe, egana tau makkeda kilo muaga je genna, elo muaga capu agagana ko nabalantu. Tapi tilo moha mala wi tania hakna. Tilo moha mala tania bagianna. Maka itu namanya sebenarnya kemiskinan, karena de' nengka nacuku ri sesena iyaro iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi sebenarnya, yakko loki mite tau yalengngi pakkalino madeceng ku Puang Allah Ta'ala ketika merasa cukup, nasukkuruki ni pabberena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ukuranna to sogi e. Jaji wedding jaji 1 miliar duita atau mapeddi, yakko 2 miliar tuli nawa-nawai. Tapi ko engka tau 100 juta duina, na 50 mi juta na nawa-nawai, masagena massidekka, masagena mabbere. Makanya mage, na mega je lebbinna ri seseku ini. Nah, itu yang terjadi to malebbikan saya hari. Jadi itu indikatornya yang kedua. Tapi siatonrangi we. Siatonrangi we. Asal dena halala pulianna ta, yakinlah tidak akan pernah membawa ketenangan. Tidak akan pernah masagena ri sesena. Dena kan Puang Allah Ta'ala dena mega, mega, tapi dena engka na masagena peneddinna. Nah, itu. Jadi pertama ukuranna naseng Ibnu Katsir, rialengngi pakkalino madeceng, hallala iya polengenna dallena. Yang kedua, merasa cukup di pabberena Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ukuranna to yalengnge pakkalino madeceng naseng Imam Ibnu Katsir, yalengngi ati macenning atinna, tuli makkasiwiang. Massempajang, mappuasa, massekke. Yalengnge cenning ati tuli pegau amal ibadah. Nasaba cappa'na iyaro tau tuli makessingnge pakkasiwianna, matu ko mate mittamaiki suruga, dan itulah kehidupan yang paling sempurna. Maka iyatu yaseng to yaleng pakkalino madeceng. Tanrana iyatu tellu taita. Tellu taita. Lino ahera iyatu yakko engka iya tellue. Pole hallala idalle'na, masagena ri sesena, selalu merasa cukup. Yang ketiga, tuli mampu makkasiwiang. Cappa'na matu iyatu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka iyana yasengnge hayatan thayyibah, penghidupan yang baik. Pekku carana naweddikki naleng Puang Allah Ta'ala pakkalino madeceng, iya najancingeng Puang Allah Ta'ala, seddi baccarana naseng Puang Allah Ta'ala, "Man amila shaliha," mamegai amala madeceng tapegau. Mamegai amala. Jadi jangan pernah berharap to malebbikeng hadir, makessing pakkalinotta, yakko caki matturu ki Puang Allah Ta'ala. Jangan pernah berpikir, makkeda madeceng pakkalinotta sesuai dengan indikator ini tadi, yakko de natolo pegau aga naparentangnge Puang Allah Ta'ala. Tapi to malebbikeng hadir, ko to mabbicara amal saleh tentu mega ladde, mega ladde. Sebenarnya paggoncina naseng to panritata, dua mua tapadecengi, dua to tahindari. Dua tapadecengi, dua to tahindari. Yakko madeceng iye duaewe, tahindari to iye duaewe, insya Allah tatimpa iye tu. Allah akan berikan penghidupan yang baik. Tega iyaro? Nomoro seddi ipadecengi sempajang lima wettu. Itu. As-salatu miftahu kulli khair. Paggoncina iya manenna decengnge sempajangnge. Jaji to malebbikeng hadir, ko dena sempajang tauwe, dena iwereng pakkalino madeceng ku Puang Allah Ta'ala. Tapi de nakkeda Nabitta, de nakkeda Puang Allah Ta'ala de nasogi. Ya, de nakkeda de nasogi. Nulle tau de nassempajang lebbi sogi dibanding massempajangnge. Nulle tau de nassempajang lebbi megai agaganna dibanding to massempajangnge. Tapi de naiwereng atuo-tuongeng madeceng. De naiwereng ketenangan. Tidak akan diberikan kebahagiaan dalam hatinya. Itu yang dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makanya Nabitta dicabut keberkahan dalam hidupnya. Mega, tapi teddeng barakkae ketika de nasibawai sempajang lima waktu. Nampi tu yakko bangite makkedaki, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Hayya 'alas shalah, pada lona mai massempajang. Hayya 'alal falah, al falah itu kemenangan. Yasengnge kemenangan, kemenangan dunia dan kemenangan akhirat. Jadi itu ukuranna Puang Allah Ta'ala, yakko bangi tauwe jokka ro massempajang. Yakko loko lolongeng al falah. Al falah itu kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Puncaknya al falah ko Korangnge, "Ulaika humul warithun, alladzina yarithunal firdausa hum fiha khalidun." Puncaknya al falah, kebahagiaan tertinggi matu esso ri munri, yakko tamai teki suruga kaminang matanrewe, Jannatul Firdaus. Maka to malebbikeng ke hadir, yappasengi kepada idi maneng, de nakkeda tu Puang Allah Ta'ala de gaga-gagatta, de namega waramparammu, apa itu dalle pura pattentu. Depa nasumi tatajang te pura pattentu dallena. Persoalanna massempajang togi, de togi nassempajang, siruntu iya tu matu dallena. Tapi barakka'na sibawa atuo-tuongeng madecengnge, de nalolongi te ko de nabukkai nasaba sempajang. De nabukkai nasaba sempajang. Maka ini yang perlu menjadi perhatian kita. Yang kedua, pabbukana perlu menjadi perhatian kita, aja na to madoraka kita dua pajajiatta. Ya, ridallah fi ridatil walidain, wa suhtullah fi suhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala, taggattungi riona to pajajiatta, iya to sigellinna Puang Allah Ta'ala, taggattung to sigellinna to dua pajajiatta. Jaji, ko engka tau madoraka ki tomatoanna, siladde tatimpa decenna. De naulle mite decenna lino, decenna akhirat. De naullewi. Kalaupun mungkin banyak hartanya, dianggap sukses, tapi susah kebahagiaannya. Tidak ada kebahagiaan dalam hatinya. Kenapa? Karena itu yang menutup durhaka kepada orang tua. Bahkan itu sebenarnya, madoraka ki tomatoatta, itu mengantarkan kita mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka to malebbikeng ke hadir, madecengi sempajatta, berbakti kepada kedua orang tua. Nah, itu. Kemudian dua yang perlu dihindari. Dua yang perlu dihindari. Iya, perlu dihindari. Makkedai Puang Allah Ta'ala, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ittala Allahu ala jami'i khalqihi lailatan nisfi min Sya'ban." Iyatu yakko nisfu Sya'ban, tawa duana Sya'ban. Baru-baru ini labe'ni. Tawa duana Sya'ban yang disebut nisfu Sya'ban. Itu kalau malam nisfu Sya'ban, ittala Allahu ala jami'i khalqihi. Natangnga Puang Allah Ta'ala iya manenna atanna, nasaba attangnga pammase. Jaji, itu ko malam nisfu Sya'ban, mallebbang pammasena Puang Allah Ta'ala. Onro kasina iyaro wenniwe. Nampi riwayatna iyatu pangulutta Ali ko nisfu Sya'ban de'na tinro. Massempajang makkasiwiang. Bahkan itu dalam kitabnya Imam Al-Ghazali, engka metto sempajang 100 rakana. 100 rakana. Sipurai baca suratul Fatihah, dia baca qul huwallah, tapi ke 10. 100 rakaat, tasseppulo seddi rakaat. Ya, maka kalau 100 itu baca Al-Ikhlas. Nah, ini namalka gurutta. Biasa napegau gurutta di Sengkang, gurutta Bung Bang Haji Yunusu, gurutta Malik, dan di Belawa itu selalu dilakukan. Kita siwenni metto massempajang. Siwenni massempajang. Dan saya lihat baca itu sumbernya dalam kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Anre Gurutta Imam Al-Ghazali. Nah, itu. Orang yang seperti itu, yakko massempajang nasa Al-Ghazali iyaro sempajangnge, lebih 30 sahabat rampewi mengatakan itangnga 70 attangnga ri Puang Allah Ta'ala. Dan setiap pandangan itu 70 kebaikan, paling rendahnya pengampunan dari dosa-dosa. Itu malebbikeng ke hadir, artinya iyaro malam nisfu Sya'ban luar biasa lebbirenna. Dia nanti Pangulutta Ali kalau malam nisfu Sya'ban luar biasa, iya, lebbirenna. Mattangnga Puang Allah Ta'ala, attangnga pammase, iya manenna makhlukna. Illa kecuali dua tau bawang. Ini penghalang terbesar rahmat Allah. Niga iyaro? Musyrikin au musahin, tau mappaddue sibawa tau sibenci-benci. Iyaro bawang tattahang, tidak diberikan bagian malam itu. Sama itu kalau bulan Ramadan. Loi Ramalang iye. Loi Ramalang, Ramalang itu bulan rahmat. Sininna decengnge ipaleppi-leppi maneng. Sininna dosana tauwe yaddampengekki Puang Allah Ta'ala. Kebaikan yang dilakukan dilipat oleh Allah, ko mellaui te natarima Puang Allah Ta'ala. Toba'na te itarima. Bahkan bulan Ramadan disebut bulan penghancur dosa. Makanya malaikat Jibril, tau cilaka iyatu ko narattemi Ramalang, na de' niyaddampengeng dosana. Tau cilaka iyatu. Yakko engka tau narattemi Ramalang, na de' niyaddampengeng dosana. Magai, apa engka dua penghancur dosa di bulan Ramadan yang luar biasa. Apa itu? Man qama Ramadana, salat tarwih di malam hari. Ya, man qama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Yaddampengeng maneng dosana, pole napapole. Sempajang tarawih. Yang kedua, man shama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, puasa yakko essoi. Jadi dua itu penghancur dosa terbesar. Selain istighfar, selain toba langsutta, passempajang tarawih sibawa puasaewe yakko essoi. Jaji ko engka tau de' niyaddampengeng dosana yakko pura Ramalang, tau cilaka iyatu. Berarti de' nattarawih, de' to nappuasa. Itu. Tapi orang yang melakukan dua hal ini juga tertahan kalau dia tidak bertaubat dari dua ini. Musyrik sibawa assibenci-bencingeng. Sibenci-bencingeng. Ini yang perlu kita hindari. Apa mabbage pammase Puang Allah Ta'ala, tapi dua tau tuli nacca Puang Allah Ta'ala, aja mualengngi. Nah, itu pertama to mappadduewe. To mappadduewe. Makanya saya itu menyambut nisfu Sya'ban di Masjid Islamic Center Pangkajene. Upadangi tekkoro makkadaka, loi nisfu Sya'ban, lottoi Ramalang. Yakko loki naleng pammase Puang Allah Ta'ala di nisfu Sya'ban, lottoki namase Puang Allah Ta'ala ko Ramalangi, abbia manengngi boco-bocotta. Ya, abbiani ero boco-bocotta. Yakko engka pura lo majjanci ki bulu'e, makkeda loka geresa ko bembe, padangi kada ko deno geresa ko bembe. Yakko engka pole ko salo'e, padangi damu deno waleko, waleko iyaro jancingekko. Naccangi Puang Allah Ta'ala. Naccangi Puang Allah Ta'ala. Pakke pegau iyaro, napaleppekki pole ki pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu musyrik. Yang kedua, assibenci-bencingeng. Makanya itu kalau ittama Ramalang, to siaddampeng-dampengeng. To siaddampeng-dampengeng. Ya, kita saling mengikhlaskan. Bahkan Nabitta aja makkeda lo tama Ramalang, asal lo ko soro matinro, ingerangngi tasalang te. Addampeng kita, aja matinro membawa kebencian, membawa dendam. Ini yang menahan turunnya rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi itu malam minggu kali, tapi itu yang penting kita. Namo tu sigi majjama-jama lima, si kado-kado watakkale, yakko ati sibenci-benci. Maka ini yang perlu, ini yang sangat penting. To malebbiku ke hadir, jadi niga lo yaleng pakkalino madeceng ku Puang Allah Ta'ala, maka ri Puang Allah Ta'ala, engka mala madeceng ku. Tapi paggoncinna iyaro, dua, minimal dua ini, sempajang lima wattutta tapadecengi, tapakessingi batitta, itu dua itu pajajiatta. Tahindari ye dua. Mabela pammasena Puang Allah Ta'ala ko ke ye dua we. Appaduangnge sibawa assibenci-benci. Nah, mudah-mudahan ini menjadi nasihat untuk kita, apalagi menyambut bulan suci Ramadan. Dipadecengi iyaro, mudah-mudahan kita dapat keberkahan Ramadan. Macilaka ladde to rate Ramalang, na de' naddampengeng dosana. Itu Ramalang pertama itu 1 sampai 10, ya rahmat. Ya, kemudian yang kedua maghfirah, addampeng. Yang ketiga aleppekeng pole ki apinna ranaka. Tapi hindari tadi yang dua ini, iyaro appaduangetta tatobakenni, yang kedua sisala-salangetta aja atau sibenci-benci. Ihalalakengngi tauwe, ikhlaskengngi, aja takkeda de' waddampeng ko lino akhirat. Metta ladde iyatu. Metta ladde ko lino akhirat. Asal loki matinro, de' si niaddampeng tauwe, ya sampai mati de' niaddampeng. Itu yang menahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu yang saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.